Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъуэхъхэм. Сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ 23 хъуащ зэманыр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Ар къызэӏудох хъыбархэмкӏэ. Щӏыпӏэ къулыкъу унафэщӏхэм къызэрагъэпэща межведомственнэ комиссхэм Къэрэшей-Шэрджэсым и районхэр къызэхакӏухькӏэрэ псэупӏэ фондым и техническэ щытыкӏэ зэрагъэлъагъу, узыщыпсэу мыхъунухэр аварийнэу къалъытэхэр зэрагъэзахуэ. Унэ узыщыпсэу мыхъунухэм щӏэс цӏыхухэр къызэрыщӏагъэкуэшыкӏыным теухуауэ щытащ мы мазэм и пэхэм Урысейм ухуэныгъэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымрэкӏэ и министрым и къуэдзэ Чибис Андрей и нэхъыщхьэу къызэрагъэпэща селекторнэ зэӏущӏэр. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу мы зэӏущӏэм хэтащ ди хэгъуэгум ухуэныгъэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымрэкӏэ и министр Гордиенкэ Евгений. Рейтинг хъыбарыбэ коммуникацэмкӏэ купсэм Урысейм и хэгъуэгухэм я ӏэтащхьэхэм я щытыкӏэр, ахэм мы гъэм и май-июнь мазэхэм я лэжьыгъэм уасэ здыхуащӏхэр къыкӏэлъыкӏуэу къыщытрадзащ. Ипэ сищу жысӏэнщи, Ищхъэрэ Кавказ хэгъуэгухэм я ӏэтащхьэхэм ящыщу щым я щытыкӏэр ирагъэфӏэкӏуащ, нэгъуэщӏу щым яйр икӏэкӏэ ехащ. Нэхъ тэмэму жытӏэмэ, ипэрейхэм хагъэхьащ Ищхъэрэ Кавказ федеральнэ хэгъуэгум и тхьэмадитӏ, Шэшэн Республикэм и унафэщӏ Кадыров Рамзанрэ Ставрополым и губернатор Владимиров Владимиррэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид и увыпӏэр ӏыхьитхукӏэ нэхъ ехащ, иджы ар здэщытыр 192 увыпӏэращ. Пщэдей, июлым и 20 къыщыщӏэдзауэ 70 нэгъунэ Къэрэшей-Шэрджэсым Ищхъэрэ Кавказ цӏыхубэ форум Архъыз 91 жыхуиӏэр мы гъэм еплӏанэу щызэхэтынущ. Хабзэ зэрыхъуауэ, мыбы и лэжьыгъэм хэтщ, хэлъхьэныгъэфӏ хуещӏ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид. Мис мы форумым къыщаӏэтыну упщӏэхэмрэ ар зэрырагъэкӏуэкӏыну щӏыкӏэмрэ теухуауэ Къэрэшей-Шэрджэсым правительствэм зэӏущӏэ щекӏуэкӏат. Зэпсэлъэныгъэм хэтахэм зэрахузэфӏэкӏкӏэ дэтхэнэ лъэныкъуэми гулъытэ хэха зэрыхуащӏынум пылъащ. Упщӏэ гуэрхэр зэфӏэмыхауэ къанэми, ахэр зэзыгъэзэхуэжынухэри ягъэнэӏуащ. Мы форумым мыкоммерческэ организацэхэм къабгъэдэкӏыу хъыбарыбэ ӏэмалхэм щылажьэхэри, къулыкъущӏэхэри, нэгъуэщӏ гупжьейхэм я лӏыкӏуэхэри зэхэту цӏыху 350 хуэдиз хэтынущ. Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэр республикэм и хэхакӏуэ гупу 2070, 2092 гъэхэм лэжьэнухэм я зэӏущӏэм хэтащ. Хэгъуэгум и унафэщӏым и пэкӏэ а ӏэнатӏэхэм пэрытахэм я ӏуэхухэр хабзэм къызэрыщыгъэлъэгъуауэ зэрызэфӏахам папщӏэ тхьэгъэпсэу яжриӏащ икӏи тегъэчынауэ къыхигъэщащ комиссэщӏэм хагъэхьахэми ди хэгъуэгум деж хэхыныгъэхэр сыт щыгъуи фӏагъ зиӏэу къызэфӏагъэкӏынымкӏэ зэращыгугъыр, хабзэм ебэкъуэну пылъу гу зылъатэхэми тэмэму зэрапэщӏэтынур. Зэӏущӏэм нэхъыщхьэу къыщаӏэта упщӏэр ар абы и унафэщӏыщӏэр гъэнэӏуэнрат. Щэхуу ӏэӏэтыр ирагъэкӏуэкӏыу къабжыжа нэужь, наӏуэ зэрыхъуамкӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и хэхакӏуэ комиссэм илъэситхукӏэ и унафэщӏу трагъэхьащ Абазалиевэ Ларисэ. Мы бзылъхугъэм ехъулӏэныгъэ хэлъу 2070 гъэ лъандэрэ республикэм сабийхэм я хуэгъэкӏуэтэныгъэмкӏэ жэуаплыгъэ зыхьу лэжьащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и премьер-министр Уэз Аслъэн республикэм правительствэм хэтхэм лэжьыгъэ зэӏущӏэ ядригъэкӏуэкӏат. Абдежым упщӏэ пщӏы бжыгъэ зэфӏаха зэрыхъунум ирипсэлъахэщ. Псалъэм папщӏэ, мы гъэр къызэднэкӏыху Черкесск къалэм и къат куэду зэтет унэу тхум и лифтхэр нобэрей зэманым тегъэпсыхьакӏэ яхъуэжынущ. Уеблэмэ, мы илъэсыр къызэредгъажьэрэ апхуэдэу тху зэрахъуэкӏагъэхэщ, блым и ӏуэхур иджыри зэнагъэсакъым. Мыхэр зэнагъэсмэ, япэрейм хуэдэу килограмм 390-къым иӏэтынур, атӏэ килограмм 700-щ. Адэкӏэ мыр нэхъ псынщӏэу къатхэм удришейуэ щытынущ, шынагъуэншагъэмкӏи нэхъыфӏщ. Адыгэ-Хьэблэ районым и мэкъумэшыщӏэхэм пхъэщхьэмыщхьэ жыг хадэ хэсэнымкӏэ проект ягъэнэӏуам и япэрей ӏыхьэр хьэлэмэту и зэманым къызэфӏагъэкӏащ. Фигу къэзгъэкӏыжынщи, мы проект дызытепсэлъыхьыр хагъэхьауэ щытащ Ищхъэрэ Кавказ федеральнэ хэгъуэгум зегъэужьынымкӏэ къэрал программэм. Нобэкӏэ къатщтэмэ, мыӏэрысэ лӏэужьыгъуэфӏу щым я жыгыщӏэ цӏыкӏухэр гектар 302-м зэрынэхьэсым щыхэсэныр мэкъумэшыщӏэхэм къызэфӏагъэкӏащ. Иджыпстукӏэ абы езыр-езыру псы зэрыщӏэкӏэну бжьамийхэр шэщӏыным иужь итщ ӏэщӏагъэлӏхэр. Мы проектым етӏуанэ ӏыхьэм къыщыгъэлъэгъуар гектарищэрэ щэщӏым пхъэщхьэмыщхьэ жыгыщӏэхэр щыхэсэнращ. Мыбы и ӏуэхукӏэ компанием и лэжьыгъэр мы бжьыхьэм иригъэжьэн и мурадщ. Япэрей ӏыхьэр зэращӏам хуэдэу мэкъумэшыщӏэхэр еужьэрэкӏмэ, мыри и пӏалъэм къызэфӏагъэкӏынущ. Кавказ политикэмкӏэ купсэм Медиа Кавказ 2070 и фӏэщыгъэцӏэу илъэс къэс зэхьэзэхуэ ирегъэкӏуэкӏ. Мы гъэм а зэпеуэм Карачаево-Черкесия территория развития зи фӏэщыгъэцӏэ номинацэри хагъэхьащ. Абы и мурад нэхъыщхьэр республикэ илъэс 92 зэрырикъум къыхэкӏыу журналистхэм а ӏуэхум нэхъри убгъуауэ хагъэлэжьэнращ. Номинацэм хэтыну лэжьыгъэхэм я унэтӏыныгъэу щытыпхъэр фоторепортаж нэхъыфӏ, хъыбарегъащӏэ телевизионнэ нэтын нэхъыфӏ, Къэрэшей-Шэрджэсым теухуа видеоролик нэхъыфӏ, интернет, газет, журнал хъыбарыбэ ӏэмалхэм я тхыгъэ нэхъыфӏ. Зэхьэзэхуэм хэтыну тхыгъэхэр, нэтынхэр мы гъэм январым и 1-м щегъэжьауэ сентябрым и 90 нэгъунэ къытрадзауэ, къатауэ щытыпхъэщ. Лъэӏу тхылъхэр къащтэр июным и 1-м щегъэжьауэ сентябрым и 90 нэгъунэ. Зэпеуэм нэхъыфӏу къыщалъытахэм я цӏэр мы гъэм ноябрым и 1-м ираӏуэнущ. Иужькӏэ Ищхъэрэ Кавказым и хъыбарыбэ ӏэмалхэм я етхуанэ форумым и утыкум щагъэӏужынущ. Спорт. Есэнтӏыгу къалэм бокс спорт лӏэужьыгъуэмкӏэ ещанэрей хэгъуэгу зэныкъуэкъуныгъэ щызэхэтащ. Мы зэпеуэр Совет Союз къэралыгъуэшхуэм спортымкӏэ и мастеру щыта Алексюк Виктор и фэеплъу къызэрагъэпэщат. Мы зэныкъуэкъуныгъэм ди Къэрэшей-Шэрджэсым икӏа спортсмен ныбжьыщӏэхэри хэтащ. Икӏи ипэ сищу жысӏэнщи, зэхьэзэхуэм кърикӏуар къэпщытэжмэ, республикэм и командэ къыхэхам дыщэ медалыр къахьащ. Куэд щӏакъым ди гъунэгъу Къэбэрдей-Балъкъэрым СССР-м спортымкӏэ и мастер Сабанчиев Расул и фэеплъу греко-урым бэнэкӏэмкӏэ зэхьэзэхуэ ин зэрыщекӏуэкӏрэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и спортсменхэм абы екӏуэлӏахэм увыпӏищым щыщи зыӏэрагъэхьауэ къагъэзэжащ. Пэжым ухуеймэ, мы зэныкъуэкъуныгъэм мыхьэнэшхуэ сыт щыгъуи хуащӏыр икӏи абы хэтыну спортсмен щэ бжыгъэ къэкӏуащ. Ахэр Урысей Федерацэм и хэгъуэгуипщӏым къикӏахэт. Иджыри зэ къыхэзгъэщыжынщи, Къэрэшей-Шэрджэсым зыщызыгъасэу спортсмениблт Сабанчиевым и фэеплъу къызэрагъэпэщам кӏуари, плӏым увыпӏэ зэхуэмыдэхэр къалъэщын яхузэфӏэкӏащ. Ди хэгъуэгу лъапӏэхэ, иужьрейуэ нэтыну хъыбар кӏэщӏыр зыхуэгъэзар ди Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпаниеращ. 2090 гъэм и мартым и 11-м къыщыщӏэдзауэ республикэ радиом и редакцэхэм я нэтынхэр ди компанием и сайту къыщызэрагъэпэщам дежи фыщедэӏуфынущ. Фызэрылъыхъуэнур gtrkkcr.ru. Аращи, ди дэӏугъуэхэр сыт щыгъуи фыкъыщытлъыхъуэфынущ Урысей радиом и каналымрэ ищхьэкӏэ жыхуэсӏа ди компанием и сайтымрэ. Къытызогъэзэжри gtrkkcr.ru. Фэ федэӏуащ хъыбархэм. Псалъэ Черкесскщ. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр адэкӏэ пещэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Ныкъусаныгъэхэр хэщӏкъым. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым къигъэув коммунальнэ уасэхэм, банк кредитхэм ятеухуауэ къэхъу хабзэншагъэхэм гъэ къэс ди къэралым деж цӏыху миллион бжыгъэ егъэтхьэусыхэ. Жагъуэ зэрыхъущи, зи гугъу тщӏы ӏуэхущӏапӏэ инхэм я ӏуэхущӏафэ мыхъумыщӏэхэм иужьрей зэманым зыужьыныгъэфӏ ягъуэтащ. Апхуэдэщ, псалъэм папщӏэ, коммунальнэ тариф мазэ къэс ттыхэр, шэч хэмылъу егъэлеяуэ зэрыдрагъэкӏуейр. Мыбы къинэмыщӏауэ, коммерческэ банк щхьэхуэхэм цӏыхубэр къызэрагъэпцӏэн ӏэмалыщӏэхэр я лэжьыгъэм къыхалъхьэ зэпыт зэрыхъуар. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым и тарифхэм ехьэлӏа мыхъумыщӏагъэ, ныкъусаныгъэхэри гъунэжщ. Ар къызыхэкӏыр коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэм техуэ уасэм куэд зэрыщымыгъуазэращ. Пэжыр жытӏэнщи, расчетнэ кассэхэм екӏуалӏэу кърагъэлъэгъуа ахъшэ бжыгъэр яту зыми щӏэмыупщӏэу къыщӏэкӏыжыр дапщэ? Апхуэдэ къабзэу куэдми, дыдауэ щхьэкӏэ ищхьэкӏэ тетхэм зыри зэхахкъым, уасэхэри зэрыщытыр зэрагъэзахуэкъым, зэхагъэкӏыу зэрырагъэхъуар наӏуэ къащӏами зэрыщыту къагъанэр, жэуэ егупсысу тхьэусыхэу тӏысыжхэри гъунэжщ. Ар къызыхэкӏыр коммунальнэ ӏуэхутхьэбзэхэм техуэ уасэхэм куэдыр зэрыщымыгъуазэххэращ, нэхъыщхьэр аращи, фӏэщхъуныгъэ ди цӏыхухэм зэрахэмылъыжращ. Къинэмыщӏауэ, тариф хабзэхэр зэрагъэзащӏэм къэрал ӏуэхущӏапӏэ щхьэхуэхэр нэсу зэрыкӏэлъымыплърагъэнщ. Псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэт къулыкъухэм ахъшэшхуэ зэрекӏуалӏэр дэтхэнэми тщӏэми, ар иужькӏэ здагъакӏуэмрэ къызэрагъэсэбэпыжымрэ зыри дыщыгъуазэкъым. Мыхэм зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏыу къызэрыкӏуэ цӏыхухэр зыгъэгузавэ упщӏэхэр хузэхагъэкӏыну хъыбарыбэ ӏэмалхэм я лэжьакӏуэхэр щӏэупщӏэми, лэжьыгъэфӏ куэд ирагъэкӏуэкӏыу щапхъэхэр къыхуахь. Ауэ езы цӏыхухэм защыхуэдгъазэм деж мыхъумыщӏагъэ фӏэкӏ зы ӏуэхум и гугъу къыпхуащӏкъым. Илъэс бжыгъэфӏ хъуауэ ди фэтэрхэр зыхэт унэ тыншу зэрахьэн щхьэкӏэ мазэ къэс ахъшэфӏ дагъэтыр, ауэ зэи зыри тхуалэжьауэ, тхузэрахъуэкӏауэ щыткъым. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм щыт унэхэм щыпсэухэм зыгуэр хуащӏэми, псалъэм папщӏэ я щӏыхьэпӏэхэр хузэрагъэзэхуэжами, абдж къутахэр хухалъхьэжами, дэ ар къыщытлъэӏэсынур къыдгурыӏуэкъым. Атӏэ апхуэдэу щыщыткӏэ упщӏэ къоув: дэнэ кӏуэрэ апхуэдиз илъэс бжыгъэкӏэ дэ къомым тты ахъшэр? Итӏани, мыбдежым зы ӏуэхугъуэм гу лъыфэдгъэтэнут. Ахъшэ здэптыну зэкӏуалӏэ пэшыжь цӏыкӏум щӏэсым сыт хуэдэ упщӏэкӏэ зыхуэмыгъазэми, ар унафэщӏхэращ къыбжезыӏэфынур, жеӏэри абыкӏэ зэфӏокӏыр. Ахъшэр тӏизыхым абы иращӏэжыр щхьэ къыджиӏэжыфын хуэмейрэ? Ауэ сытми щыс ар. Гъэщӏэгъуэнкъэ, зы мазэ дэбгъэхуамэ, псынщӏэ дыдэу щӏыхуэ зэрыптелъыр, ар зыхуэдизыр зэрыт тхылъыр къыпхуагъэсыр. Апхуэдэу адрей хуэӏухуэщӏэхэр щхьэ къытлъамыгъэсыжрэ? Ахъшэ фӏэкӏа ӏуэху лъэпкъ ялэжьыну зэрыхуэмейр къыдгурагъаӏуэр. Нэгъуэщӏу сэ сцӏыхукъым абы и щхьэусыгъуэр. Мы ӏуэхур нобэкӏэ иджыри зэхэкӏа мыхъуами, цӏыху къызэрыгуэкӏхэм къытхуэнэжыр аращи, догугъэ дяпэкӏэ нэхъ ткӏийуэ къэрал унафэщӏхэр бгъэдыхьэ хъуну. Армырамэ, зэхъуэкӏыныгъэ лъэпкъ фӏы и лъэныкъуэкӏэ жыхуэтӏэщ, зэи щыӏэнукъым, къыджиӏащ Черкесск къалэм щыпсэууэ дызыпэщӏэхуа дызэпсэлъахэм ягу къеуэу. Гукъеуэр ди цӏыхухэм я куэдми, зэхъуэкӏыныгъэхэр зэрыщыӏэнум шэч къытетхьэкъым. Псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ, псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтхэм унэхэр зэрызэрахьэр ягу иримыхьмэ, абы щыпсэухэр унитӏ-щыуэ зэгуохьэри, зи щхьэ хуэлэжьэж компаниехэм зэгурыӏуэныгъэ дащӏ, езыхэм щхьэхуэу ахъшэр зэхадзэжу ирагъажьэр. Мыхэми иныкъуэм деж къарыкӏышхуэ щыӏэкъым. Ахэм нобэ нэхъ гулъытэ хуащӏ хуэдэу къыпщыхъуми. Мыткӏэ, зи мылъку нэхъ мащӏэ хъу псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым и унафэщӏхэми ӏуэхур зытетыр наӏуэ щахуэхъукӏэ загъэхъеин щӏадзэ, зэгъэзэхуэжыныгъэ лэжьыгъэхэри хуей-хуэмейми хуэмурэ ирагъэкӏуэкӏын къахудохуэ. Аращи, мы ӏуэхур и пӏэ икӏ хуэдэу доплъ, дыгугъэнщ зэманыр кӏуэху нэхъыфӏым дыхуэкӏуэурэ щытыну. Адэкӏэ, ищхьэкӏэ дызытепсэлъыхьа ӏуэхугъуэм зыхуэдгъэзэжынщ, ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ. Ар мы июль мазэ дызыхэбэкъуам коммунальнэ хъызмэтым и хуэӏухуэщӏэхэм щӏэт ахъшэр аргуэру зэрыхэхъуаращ. Мазэм тӏэкӏукӏэ щӏигъуащ Урысейм Правительствэм къат куэду зэтет унэхэм я мылъку зэхэтым теухуауэ зэхъуэкӏыныгъэхэр зэрыщыӏэным хухэха хабзэ къызэращтэрэ. Абы ипкъ иткӏэ, иджы Къэрэшей-Шэрджэс щӏыпӏэм ит къат куэду зэтет унэхэр зехьэн папщӏэ трагъэкӏуадэу хъуар узыщыпсэу пэшым техуам хагъэхьэнущ, коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм щхьэхуэу хэмыту хатхыкӏыжынущ. Къапщтэмэ, къат куэду зэтет фэтэр бжыгъэ зыхэт унэр ар езым и щхьэкӏэ псори зэзыгъэзахуэ пкъы псэум хуэдэщ. Цӏыху щхьэхуэхэм ямейуэ щытхэри, унащхьэхэри, япэрей къатым и лъабжьэм щыӏэ хьэпшып гъэтӏылъыпӏэхэри, дэкӏуеипӏэхэри, лифтхэри, псоми я зэхуэдэ балконхэри, инженернэ коммуникацэхэри, мы псори къат куэду зэтет унэм и мылъкум хохьэр. Икӏи, мис мы къедбжэкӏахэм зэхъуэкӏыныгъэхэр халъхьэну зэрыпылърэ куэди текӏыжащ. Урысей Федерацэм Правительствэм и къыхэлъхьэныгъэу мы июлым щӏэуэ къежьар зыхуэгъэзар сыт жыпӏэмэ, ар цӏыху ахъшэ зытхэмрэ ахэм хуэӏухуэщӏэхэр щызу янэзыхьэсын хуейуэ къызэрагъэпэща организацэ абы епхахэмрэ я зэхущытыкӏэр нэхъыфӏ щӏынращ. Зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэр абы хуэгъэзауэ ирагъэжьащи, деплъынщ кърикӏуэм, къыджиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым тарифхэмрэ уасэмкӏэ и управленэ нэхъыщхьэм и тхьэмадэм и чэнджэщакӏуэ Псху Виктор. Дэтхэнэ дызэхэзыхымкӏи щӏэ хъуну къыщӏэкӏынкъым коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм щӏат ахъшэхэм езы унэ къат куэду зэтетми щыпсэухэм зэхэту къагъэсэбэпхэри хагъэхьэжащ жысӏэмэ. Дэкӏуеипӏэхэр, япэ къатым и лъащӏэм иӏэ гъущалъэхэр, ищхьэ дыдэм дежи хэту къызэрагъэунэху электрокъарум техуэхэращ, псы щӏыӏэри хуабэри апхуэдэ къабзэщ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, зы фэтэрым нэхърэ нэхъыбэм къагъэсэбэпу хъуар коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм хагъэхьащ. Япэм мыр дыдэр дэтхэнэ зыми итт, ауэ общедомовой жэуэ щхьэхуэу къэгъэлъэгъуатэкъым. Иджы ар дэтхэнэ фэтэрми трагуэшэжынущ, абы и къэухьри зыхуэдэри ӏуэхум къыхалъытэнущ. Зэхъуэкӏыныгъэ къежьам куэд щӏат зэрегупсысхэр, ауэ иджыщ унафэри хьэзыр щыхъуар. Квитанцэ жыхуэтӏэм цӏыхухэм къахуэкӏуэу щытым ахъшэ ятын хуейхэр зы щӏыпӏэм щынэхъыбэнущ, нэгъуэщӏхэр ӏухауэ щытынущ щхьэхуэу. Мыгурыӏуэгъуэ къыхэкӏми, шэч хэмылъу, апхуэдэу щытынущи, фызыбгъэдыхьахэм захуэвгъазэмэ, фхузэхагъэкӏынущ, жеӏэр унафэщӏым и чэнджэщакӏуэм. Ищхьэкӏэ Псхур къызытепсэлъыхьа къэралым Правительствэм и зэхъуэкӏыныгъэр къат куэду зэтет унэхэм ящыщу лӏэущӏыгъуитӏыр хиубыдэкъым. Сыт хуэдэ ахэр? Япэрейр, фэтэр куэд зыхэт унэм и зехьэныр езыхэм щхьэхуэу къызэфӏагъэкӏыжмэ, апщыгъуэм деж коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм техуэ ахъшэр фэтэрхэр зытетхахэм щаткӏэ, абы хохьэр унэм щӏэс псоми зэдай мылъкум текӏуадэри. Етӏуанэ лъэныкъуэр къат куэду зэтет унэу япэрейм хуэдэу щхьэхуэу ар зехьэныр къызэфӏэзыгъэкӏыну тхылъхэр зыгъэхьэзырауэ, ауэ иджыри абы иужь имыхьауэ щытхэращ. Мыхэми коммунальнэ ӏуэхущӏэхэм техуэ ахъшэр ар зытетхахэм щаткӏэ къызэфӏагъэкӏ унэм щӏэс псоми зэдай мылъкум текӏуадэри. Унэ псэупӏэ хабзэм и 144 статьям къызэрыщыгъэлъэгъуамкӏэ, къат куэду зэтетым фэтэр щы зиӏэм итын хуейщ, япэрауэ, псэупӏэр зэрызэрахьэм техуэр. Сыт абы хыхьэр? Управляющэ компание хэпхам хуэӏухуэщӏэ къахуищӏэхэм техуэр. Псоми зэдай псы щӏыӏэри, хуабэри, электрокъарури, зыгуэркӏэ псыр ищхьэкӏэ къатым дэзыхуей насос яӏэу щытми, абы техуэри. Етӏуанэ лъэныкъуэр ищхьэкӏэ жыхуэтӏахэм щыщу фэтэрым къызэрыщагъэсэбэпахэмрэ щӏыуэпс гъуэзымрэ техуэращ. Итӏанэ ещанэр зэгъэзэхуэжыныгъэ щыӏэн папщӏэ зэхадзэращ. Къэпщытэжмэ, фэтэр зиӏэм мы лъэныкъуищымкӏи ахъшэ етыр псэупӏэ а унэ зэтетышхуэм зэриӏэм папщӏэ. Иджыри зэ къытезгъэзэжынщи, псоми зэдайм техуэр коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм къыхатхыкӏыжынущи, а унэр зэпха управляющэ компанием къыхуищӏэр къыздэгъэлъэгъуам ихьыжынущ. Ар щхьэхуэу къыхагъэкӏыжыну къыщӏэкӏынщ. Мыбы теухуа унафэр фигу къэзгъэкӏыжынщи, 2070 гъэуэ къызэднэкӏам и декабрым къащтауэ щытащ, хэплъат, къыхигъэщащ республикэм тарифхэмрэ уасэхэмрэкӏэ и управленэ нэхъыщхьэм и тхьэмадэм и чэнджэщакӏуэм. Наӏуэ зэрыфхуэхъуащи, псы хуабэми, псы щӏыӏэми трагъэкӏуэдари, псыр зрикӏуэ бжьамийхэрами, дэкӏуеипӏэхэр къызэрагъэунэху лампӏхэм техуэ электрокъарури, мы псом папщӏэ тты ахъшэр коммунальнэ ӏуэхущӏэхэм къыщагъэлъэгъуам щӏигъу хъунукъым. Абы и инагъыр дэтхэнэ хэгъуэгуми щагъэнэӏуагъхэу щытхэщ. Ипэкӏэ дэтхэнэ унэми щыфӏалъа счетчикхэм къридзар абы щыпсэухэм зэхэту трагуашэу ирагъэту щытамэ, иджы зы бжьизкӏи щӏрагъэгъу хъунукъым. Ягъэнэӏуам щӏигъур езы хуэӏухуэщӏэр цӏыхухэм ялъэзыгъэс управляющэ компанием ирагъэтыжынущ. Мы хабзэщӏэ къежьам къызэрыщыгъэлъэгъуам хуэдэу лэжьэн едгъажьэу щытмэ, дэтхэнэ управляющэ компаниеми и ӏуэхур зэрызэфӏихыр нэхъ наӏуэ хъунущ. Атӏэ, я пщэрылъхэр иризэфӏахыну ахэм къэралым ахъши хуагъэкӏуэжыр. Псыми, электрокъаруми, щӏыуэпс гъуэзми фэтэр кӏуэцӏым къыщагъэсэбэпар зэдэкӏэ счетчик трагъэувахэм къагъэлъагъуэр. Ар дэтхэнэ зыми ейращ. Иджы зы унэм мы хуэӏухуэщӏэм щыщу къекӏуалӏэу хъуам мис унагъуэ къэс бжыгъэ ятыр къыхахыжри, къэнар псоми трагуэшэжыр. Дэтхэнэ унэми счетчикхэр щыщыӏэмэ, зэщхьэщыкӏыныгъэр абыкӏэ кърадзэж. Апхуэдэу трамыгъэувамэ, цӏыху бжыгъэ фэтэрхэм щӏэтхахэмрэ метр зэбгъузэнатӏэ зэрыхъумрэ трагуэшэжыр. Къат куэду зэтет унэм щыпсэухэм зэӏущӏэ ирагъэкӏуэкӏыу, мис а къэна щхьэхуэр зэхуэдэ ӏыхьэу ятыну унафэ къамыхьамэ, управляющэ компание ахэр зэпхам езым метр зэбгъузэнатӏэ яӏыгъым техуэкӏэрэ ятрегуэшэжыр. Хуаутӏыпщам щӏрамыгъэгъуамэ, зыри хагъэхъуэжкъым. Зы фэтэрым псы счетчик щытрамыгъэувамэ, абыи зэщхьэщыкӏыныгъэ къритынущ икӏи зы мазэм ар мащӏэми, адрей къакӏуэм нэхъыбэ хъункӏи мэхъур. Плъагъурэ ӏуэхур зэрыщытыр? Илъэс кӏуахэм унэм и лъащӏэм ирикӏуэ бжьамийм гъуанэ иӏэу тӏэкӏу къыпыжми, абы щӏэсхэм трагуэшэжти ирагъэтт, ар компанием яхуэбдэ хъунукъым. Цӏыхум къигъэсэбэпам аргуэрыжу уэ уи зэранкӏэ пфӏэкӏуэдари щхьэ хэппщэжын хуей? Иджы апхуэдэхэр къэхъужынукъым. Аращ зэхъуэкӏыныгъэщӏэ едгъэжьар зыхуэунэтӏари, жеӏэр унафэщӏым чэнджэщакӏуэм. Иджы мы мазэм и пэм къыщыщӏэдзауэ фэтэрщӏэсхэм къытӏэрагъэхьа тхылъымпӏэхэм коммунальнэ ӏуэхущӏэхэм техуэу итыну зэхуэдэнум зэрехъунум е нэхъ мащӏэ зэрыхъунум хуэгъэзауэ Къэрэшей-Шэрджэсым тарифхэмрэ уасэхэмрэкӏэ и управленэ нэхъыщхьэм и тхьэмадэм и чэнджэщакӏуэм мыращ къыджиӏар. Псори зэлъытар нобэ къэсыхукӏэ управляющэ компанием и пщэрылъхэр тыншу зэригъэзэщӏаращ. Цӏыхухэм ящымысхьу мыхъумыщӏагъэхэр къагъэхъуу нэхъыбэ ирагъэтамэ, иджы тхылъымпӏэ яхуэкӏуэхэм нэхъ мащӏэ итыну къыщӏэкӏынщ, ауэ къалэдэсхэм ящысхьу тӏэкӏу нэхъ мащӏэ ирагъэтурэ кӏуамэ, кърадзэжынущи, зэщхьэщыкӏыныгъэм хуэдизкӏэ ахъшэ ятыр ирагъэхъунущ, жеӏэр унафэщӏым и чэнджэщакӏуэм. ӏэщӏагъэлӏым къызэрыхигъэщымкӏэ, коммунальнэ хъызмэтым щылажьэхэм псоми зэхэту электрокъарум техуэу ятыр къыщрадзэкӏэ, ӏэмал имыӏэу къыхалъытапхъэщ а унэм лифт хэтрэ имыӏэрэ, домофонхэр зэрыщыӏэр, унэ лъабжьэм бжьамийхэр щымыщӏагъуэу псыр из хъумэ къызэрыраш насосхэр щыӏэ-щымыӏэ. Арами, япэм хуэдэу, дэтхэнэ фэтэрми и къэухьри абы хабжэнущ. Апхуэдэ къабзэу, къэралым правительствэм и унафэм ипкъ иткӏэ щӏэуэ къыхагъэхьащ псы ижыпӏэхэр тэмэму зегъэкӏуэныр псоми зэдай мылъкум хагъэхьэнри. Иджы псы хуабэми щӏыӏэми зэхэту трагъэкӏуэдамкӏэ ар кърадзэу ягъэпсынущ. Мыбыми езым и къэгъэлъэгъуэныгъэ къэпщытэкӏэхэри иӏэжщ. Псалъэм папщӏэ, фэтэрыр къат нэхъ ищхьэу щытыху, ахъшэу нэхъыбэ уагъэтынущ. Мы иужьрейуэ жыхуэсӏэр Урысейм и хэгъуэгу щхьэхуэхэм къащтэн ядакъым. Ахэм яхэтщ дызыщыпсэу Къэрэшей-Шэрджэсри. Федеральнэ хабзэм къызэрыщыгъэлъэгъуауэ, илъэсым тӏэу псэупӏэ-коммунальнэ ӏуэхуэщӏэхэм техуэ уасэр хохъуэр. Икӏи гъэщӏэгъуэныр къэрал нэӏэм дауэ щӏамыгъэтами, Урысейм и дэнэ щӏыпӏи зы хуэӏухуэщӏэм щхьэ цӏыхум ит ахъшэ зэтехуэу хэткъым. Къэрэшей-Шэрджэсым деж мы ӏуэхугъуэм кӏэлъыплъыр тарифхэмрэ уасэхэмрэкӏэ республикэм и управленэ нэхъыщхьэращ. Мыхэращ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтхэм техуэхэр ирагъэхъуами тэрэзми зэхэзыгъэкӏыжыр. Мы къулыкъум ӏутхэм я лэжьыгъэ нэхъыщхьэр коммунальнэ организацэхэмрэ абы я хуэӏухуэщӏэ зылъыс цӏыхухэмрэ тыншу зэдэгъэлэжьэнращ. Мы июлым щыӏэ хэхъуэныгъэр ӏэщӏагъэлӏхэм къызэрыхагъэщамкӏэ, псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтхэм я хуэӏухуэщӏэхэм щӏэттыр къэралым и нэӏэ ткӏий щӏимыгъэт хъунукъым. Къатщтэмэ, коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэр цӏыхухэм я деж нэзыгъэсыр монополистхэращ. Ахэр нэхъыбэу зыхущӏэкъур текӏуадэр нэхъ мащӏэу, ахъшэу къыпэкӏуэр хэгъэхъуэнращ. Абы къикӏыр аращи, езы зэрыхуейуэ уасэхэр хигъахъуэ зэпытынущ. Ар апхуэдэ хуэӏухуэщӏэхэр зылъыс цӏыху къызэрыгуэкӏ дэтхэнэми хуэтыну щыткъым икӏи нэгъуэщӏ гуэрым ар дыдэр къыхуищӏэну зызыхуигъэзэни щыӏэхэкъым. Коммунальнэ хъызмэтхэр ар гъащӏэм епха лэжьыгъэхэр цӏыхум и ӏэрызыгъэхьэ организацэу щытщи, мылъкуу къекӏуалӏэр зэрыхуэфащэу химылъхьэжмэ, ӏуэху и пщэ дэлъыр тэмэму имыгъэзащӏэу аращ. Мис ар къэмыхъун щхьэкӏэ, ахэм къэрал нэӏэр сыт щыгъуи ящхьэщытыпхъэщ, жиӏащ ӏэщӏагъэлӏым. Ищхьэкӏэ къызэрыхэзгъэщагъэххэу, ди Урысей Федерацэм и дэтхэнэ хэгъуэгуми коммунальнэ уасэхэр зэщхьэщыхуащ. Федеральнэ хабзэм къызэрыщыгъэлъэгъуауэ, коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм техуэ ахъшэр хуэмурэ зэрыхэгъэхъуапхъэр управленэм и ӏэщӏагъэлӏхэми тэмэму къалъытэр. Апхуэдэ къабзэу, коммунальнэ хъызмэтым мылъкуу хилъхьэри мыбы хэгъэхьэжыпхъэщ. Арами, сыт хуэдэ ахъшэ къамыгъэсэбэпу здагъэкӏуэн хуеям ямыгъакӏуэу къахуэмынами, адрей илъэс кӏуахэм ахэр трагуэшахэри, мыхъумыщӏагъэхэр комиссым къехутэри, ӏуэхур нэгъуэщӏу бгъэдохьэр. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, управленэ нэхъыщхьэм и ӏэщӏагъэлӏхэм анализ зэхуэмыдэхэр ирагъэкӏуэкӏкӏэрэ, коммунальнэ хъызмэтым лэжьыгъэ иригъэкӏуэкӏым мылъку техуэр ирамыгъэхъуным кӏэлъоплъ. Езы организацэхэми апхуэдэхэм хуащӏэм фӏагъ иӏэр икӏэкӏэ ирагъэх ауи хъунукъым. Апхуэдэ къабзэу, дэтхэнэ хуэӏухуэщӏэми тралъхьэ тарифри антикоррупционнэ юридическэ экспертизэхэм пхагъэкӏыр Къэрэшей-Шэрджэсым и прокуратурэмрэ юстицэмрэ я лэжьакӏуэхэм. Мис а псори зэфӏэкӏа нэужь, аргуэрыжу комисс ди къулыкъущӏэхэр зыхэтхэр абы хоплъэжыр, зэрагъэзэхуэжыр, жиӏащ унафэщӏым и чэнджэщакӏуэм. Уи жагъуэ зэрыхъущи, псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым техуэр и зэманым япт пэтми, езыхэм хуэӏухуэщӏэ къыплъагъэсыр абы щхьэкӏэ нэхъыфӏ хъукъым. Апхуэдэм деж, зэманым зэрыдигъэлъэгъуащи, уи ӏэ идзыхауэ ущыс хъунукъым. Сызэхэзыхым зыфхузогъазэр, псэупӏэ-коммунальнэ хуэӏухуэщӏэ къыфӏэрагъэхьахэм мыарэзыныгъэ гуэр щыӏэмэ, абыкӏэ жэуаплыгъэ зыхь ӏэщӏагъэлӏхэр диӏэщи зыхуэвгъэзэну, я хэщӏапӏэр республикэм Правительствэм и унэращ. Мазэм щӏидза къудейщи, иджыри уасэхэмкӏэ мыгурыӏуэгъуэ гуэр къыкъуэкӏыжамэ, абыкӏэ дэращ зыкъызыхуэвгъэзэнур, жеӏэр ӏэщӏагъэлӏым. Нобэ ди гъащӏэр зэрыхъуар аращи, цӏыху псоми псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтым я хуэӏухуэщӏэм техуэ ахъшэр яхуэткъым. Мис апхуэдэхэм тхылъ зэхуэмыдэхэр ягъэлъэгъуа, коммунальнэ уасэр ята нэужь субсидие къыхуагъэкӏуэж. Гъащӏэр хьэлъэщ, дэтхэнэ унагъуэм исхэми ахъшэшхуэ къахэхъуэкъым. Хамэ къэралхэм санкцэхэри къыдащӏылӏауэ экономическэ кризисым деухыр. Абы ипкъ иткӏэ, къэрал унафэщӏхэм хабзэ къатщтам къызэрыщыгъэлъэгъуамкӏэ, дэтхэнэ псэупӏэ-коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм техуэ ахъшэр зыхуэмыт, нэхъ къыкӏэрыхуауэ псэухэм дэӏэпыкъуныгъэ хуагъакӏуэр илъэс бжыгъэ хъуауэ. Дауэ ар зэрыщытыр? Унагъуэм исым хэхъуэу иӏэр къыздэгъэлъэгъуа тхылъыр пӏыгъыу абы епха ӏэщӏагъэлӏхэм захуэвгъазэмэ, адэкӏэ фщӏэн хуейхэр, нэгъуэщӏу фызыхуэныкъуэнухэри къывжаӏэнущ. Нэхъыщхьэр коммунальнэ щӏыхуэ жыхуаӏэм хуэдэ зэтехъуауэ птемылъынращ. Дэӏэпыкъуныгъэ хуэныкъуэу къалъытахэм псэупӏэ-коммунальнэ хуэӏухуэщӏэхэм щӏата ахъшэм и процент гуэр хуагъэкӏуэжурэ екӏуэкӏынущ. Мыбдежым къыхэгъэщыпхъэр дэтхэнэ унагъуэми иратыжыр зэзыхуэмыдэращ, я хэхъуэ елъытауэ гуэшащ. Сымыгъуащэмэ, мазих къэс хуэгъэкӏуэтэныгъэ хуейм и тхылъхэр щӏэрыщӏэу игъэхьэзырыжурэ яӏэщӏигъэхьэжыпхъэщ, къыжиӏащ республикэм тарифхэмрэ уасэхэмрэкӏэ управленэ нэхъыщхьэм и тхьэмадэм и чэнджэщакӏуэм. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.